Urumva, kuryoherwa nivyo nyene vyo gusohoka, barasohoka. Urumva nyene bakaja no mu bindi rw'ibishobisho. Urumva, nta muba mukundanye, ariko hariho ibintu usanga wewe uramukunda nawe ntagukunda, canke murakundanye ariko nta migambi muriko murategura. Ni ukuvuga yuko ni vya bindi nyene muca mwigira mu vy'iwanyu, mukaja kuryoherwa, mukaryohera imibiri, ariko mutavuga ati twebwe n'ikintu nyamukuru dukeneye gushikako. Kubera ko abahungu kenshi, iyo umuhungu ashatse ikintu kiri sérieux n'umukobwa, je cane cane ndibaza yuko nawe nyene avuga ati je abakobwa benshi ndibaza ko benshi baba bakunda ibintu biri sérieux. Ca mbere nuko kenshi umuhungu aba ashaka kuguma ariko arasohoka. Impamvu rutaba ari urukundo nyakuri. Ikigira kabiri naco, umuhungu kenshi aba akeneye mugume muri vya birori, aguma guprofita mu gihe atari urukundo nyakuri. Cya gatatu naco mbona, cya gatatu, umuhungu ntagupresenta cane mu bagenzi biwe canke ngo yongere agupresente abantu bo muri famille, bamwe bamwe basi banakumenya.